James amadi makhoi ahum nungtigi college sang naina kaduna honajari. Asumna sum hokibana 5th semester yorakle makhoi ahum. Sum tinaraklabadi hui haudong phauba nungsnarai hairibani. James se Lily nang da mairabagi ensang ne madi uti thongba se yam sagan bani amda bibirusto. Lily hoi dada Lily ensang du paiduna mairabagi katamna lakli. Mairaba tabro Lily ne thong amta hango. Mairaba thong hanglai. Manam sidia Mairaba nang yu sijinaba amu horaba. Mairaba Lily bo manungda satching sili. Mairaba kisu khalunuda aise nungay laiba manbane. Lily ay thamoida omduna chakliba may chaka sidi kana amatanasu khangde. Noina khangliba haibabu ay ginokduna talaiba may thong asina nungay laiba manba asida natro. Lily Mairaba yu thakpadi phatabane yam thakanoba hana su thakpagi aina ngangkhraba natro. Shh ibai dani tapna ngangwa ba. Ibai kaina aine nungsinaba thamkhiroi. Se ensang ne nangi ne na thinba lakpane dadana nangi thinbiru zona. Thanks ibai se nungdi nungsiba jani he ai chathoke thanmo. Lily Mairaba nang yu thakano aina haiba yabiyo matang sana aina nangi wahangi pakhum pigani please. Mapi sintana hairakli. Mairaba Lily gi matau adu uraga ngauri yengtuna leizari khadanga melaga. Lily phare laktre haramlani ai chalage ko lehoro. Lily do pirang taithokduna chenkhre. Mairaba yu bottle do yengduna sala nangse phatida ko aigi nungsi bisawale amaromdana aigi awasainabu nahakna pothalari nakhoi anise amata kainaba yade aigi phamdade adjust tawnaba honabada yam waida adubu magi chimbal na ngasi phawa nungsi haibase sungai haide masina karige. James so aigi luradi naribane mabung tinaraga majal nungsiba haibada ai dareda tawrise. James piramlabra Lily dada pirame. James makhatara mana ikhoigi itenga yamasu pangbi ibu ikairabane aihakti mahakse larik laisu asuki matik haiba nupani haiba ai khange. Mahak matik chaba mi amadi soidina oigani thajai. Phare chaka thoslao. Asumna chaksa baloiduna ahingi matamdo Lily milu pirang sinthana kaptuna tumli. Lily mapukningda khanjai aina ngasi phawa nupa amata phawa hanna yenglude mana aibu nungsi haiba ai khange adubo ai matik chadri phawadi mahakpu nungsi haibadi aigi ichilasina sungai hairoi. Asumna nongale college getani. Ngasidi Lily mathanda college lakli. James imungda masangamde haiduna. Lily sum sangakpada khanghaudana nupa amana nakandagi amtangai bikhoba tapna hairei nakandagi. Lily khongthang saplepi. Lily mamai adu leithorai lemba leptuna leirami. Lemba James Mairaba college ta asuki matik lunadinaba mamanabani. Lembana matam kayagi mamangdigi Lily bu nungsi haina adumak haijiduna laki adubu Lily na sungaya bikide. Mahaki aningba ama leiba mali Lily gi. Nongmata phajana khumde Lily mabungi mamanabani haiduna adumak leiki. Lemba asuki matik mahaksu gyan taba larik haiba nupani. College aduda khangatpada yawba misak amani. Mahaki lanthum wate adubu watli bahaibabu mahaki punsi khongloi oini haiduna leiriba Lily khaktani mahaki maphamda watliba. Lembana Lily bu nungsi haina phongdokpa Mairaba James sungang khangde. Lily gyan tabi
Migi ingit irang yamna khangbi nupini. Lilina mabung amadi mairabada haiba tarabadi soidana makoi ahumgi marupki maridu sudana tatkani haiduna haidokte. Lili kai haigi haibano lemba. Lemba sor sangna kamthoi. Aigi awatpa mata aigi punsida leite. Lanthum paisa nungsa. Adubu aigi watliba haibabu nahak khaktani. Aina hana so haikre. Aidi nungsinaba thamlo haina. Nangonda natro aina haikibado. Asu ikai khangdribase kaigino. Ibungi mamanabani haiduna ai khajiktuna khangmani. Aikhoina leiribase miramne. Imung manungna udre haiduna pungok tawbasu langani. Lemba milu pirang ihaurai. Yararoi khanduna. Phare nangna ngayo haiba matamda ai ngaige. Karam kanbok ngayuge lili. Ai kanabusu ngaibiyo haide. Aigisu aigi ningzaba mi leye. Lemba nang aigi iphamdagi lapma chatkro. Ai kanabusu ngaibiyo haide. Aigisu aina ningzaba mi leizeye. Lemba nang aigi iphamdagi lapma chatkro. Lemba lilina nongmata wakana nganglaktabane mahaki maphamda adubu ngasidi nganglakle. Maduda khanbada lemba khamba ngamda miludagi pirangdo maningtamna sintharakle. Lili lemba ai jalage matung asumna amhona tawbiganu ko. Lemba amtang ai biko. Phare ado se simatangdi paisinbiyo aigi chamlaba khudolni. Lili pot ado muna yinglaga langthoki. Lemba pamdaba haibase pamdabani. Aikhoidi lairaba ibungi machane. Nakhoina inakhunba. Aigumbadi chama chama phangani. Ai pamde nangi siguma potse. Lili sauna changki college manungda. Lemba leimaina taduna leiriba khau adu yengduna leirari. Somdana James mairaba kada yu thakthari machanupi chatkibaga. Mairaba ibai ngasidi yuse amta phajana thake he. James mamito haiphet phairap yengai. Mairaba sorry ibai. Makhoi ani dokminari. James Itaw nangna aigi ichanupi kayagi matik nungsiba ai khangi. Itaw ado mahakti maraibak thijaraklabi nupini. Luna tawbiyu ko itaw. Yudo haiduna thaknari. Nisa su ngauri tawrakle. Mairaba malem prithibi asida aina khwaidigi nungsibase mahakni haiba yai. Ima ipagi mathang aduga aigi itaw. James yai nupi na hendawne. Itaw ai saude ko. Mairaba aina nungsi mayam phongdoobani. Ado mahakti ngasi phawba nungsi haibase mahakki chinbadagi amukta phawai haijei taw. James haijarakadida aidi yaholakanu hai. Nang gyan taba lalai su haiba mini ai khangi. Itaw aduna soidana yarakani mahaksu yabani. Yu thakpasidi yam saubani he madi. Mairaba itaw aigi su punsi se nungaya leba nati kaplibane thamoy sida khamba ngamdana. Matinga ara taduna hairi. James itaw ngasidi aikhogi punsi wari lige taw itaw. Mema James kai lege nangbo thingine chatpa laone nangbo. James hoi ima ado ima ngasi ichalai khoinina miramna chalamdai asida ipa dutang leijaramlabadi. Mema khaluranu ibungo amu hal aroi nangi babadi. Ai leiribasidi imana nakhoigi damaktane aina bengta nakhoina sabada loyaroidaba paisa haptuna thamlabani. Se ATM ni 60 lakhs yaurabani. Nangi babaduna ne pirambani nangonda. Mahaki thabaki paisa kemta manghande. Thagi tolop ne icha anigi damakta haiduna thamamlibani. Se jananaba tawroibungo. James Lily makhoi ani mema bu khoiramduna Delhi jadanaba lagle. Nongma phone tawrai. Mema ibungo nakhoi bu nungairibro. James nungairi.
Kaidore ima, nasa nungaitaba mali. Phone ado nupa amana pairai satlauna. Nupa aduna, "Hoy, namase kaning labadi, crore mga puraga lao. Khangbra?" James khangpre khangi hairakliba wa aduda. Ima, krano, dawai krano, tabro. Asumna phone hanjin tauraba tungda paikhalai. Mema, imagi bungo, nachaldo mamitegi mapi tahalakanu koi bungo. Imagi khongul lirake khalagano. Phone ring tatki. James mamitungang sangang duna lirami. Mairaba, miyoi ba haibase. Adu ngaktani tao. Themjin biri James bu. James, aina matik charaba kant. Imagi khongul di. Sudena likhigani mairaba. Makhoi ani yu thakduna punsigi wari kaya sanari. Asumna nongma hauki. Mairabaga liligasu thamoi di yanei adubu nongmata nungsi hainadi phongdoknadre. Asumna chahi animuk haukraba matungni. Lili, dada, nang aina lekhidaba thokladi kamdawni. James, "Hey, kagi leroidoino? Aha, ichal, nang adumna haiganu ko. Dada leiriba sidi." Machil maupa kaptuna leirari ahing ado. James, "Tumo thengle. Ichan, nasaso waramlani." "Hoi dada, tumnase." Asumna tumnare. Asumna ahingi matam adu loikhiduna nongalakle. Lili yamna kanna mahaki study da honazari. James, "Pau, larik to, maduna maruni." Talak aduda mairaba yam phingna kaurai thongjinda James bu. James, "Kaidawrei tao, adu yam phingna kauribaduna." Mairaba hek thong kansilakpaga Lili bu yengduna leirari. Lili su larik pana kolom machin bala thamduna yinglakli mairabada. James makhoi anigi matau adu uraga mamit chaphumuk lauthoklaga leiri. Maisi khara ikaina ba khangladi phagadawbani tawrise. Makhoi animak khangpre khangi. James, "Kaidawrage? Nang adu yam phingna karoklibaduna." Mairaba, "Aidi nang haiba wasakto ngasidi ngaklabani. Itaw, nang kay tawtaba." James haiphet khalaga, "Aina haiba haidi, adudi itaw, nang handak thakiba exam ado." Mairaba, "Yes, itaw, ay selection phange." James mairaba konsinduna kapminari. James, "Ayam nungai itaw. Ngasidi nang haiba ama ay tawthaba taredana. Kagi pami hayo itaw." Mairaba, "Aina apamba piba sungamoidawada wathi tawraruda." "Pigene, hayune itaw, nang haibado soidana pigani itaw." Mairaba ngahaktang khali aduga, "Aidi atay haibiroida, nangonda ibai kausage, adu khakta yabiyo." Lili mamit chaphumuk laukai yenglai. James phak noklai mairaba na hairakliba aduda. Itaw gumba matik chaba amada leijabadi leibak phabani." Lili ikaiduna lairik paiduna marai chiklaga mathaklomda kakhatki. James, "Angangse ikairaba male tawrise." Mairaba, "Yarese, ngang leiraga phajane. Ngasidi ma nungsi haidaba aina sungayaroiba." James, "Yareda, ado ngasidi phajaba ngangbada thaktharase. Aduga nangi punsi wari amuk liba taba itaw." Mairaba, "Itaw kong nubai, bitkati emi." James nokaduna, "Hoi, isen." Mairaba, "Aduneba, adudi lao jalase. Aikhoi ani leitharurase." Asumna makhoi ani poche leiduna hostel aduda leiduna thongdare. James, "Haurani hei, side. Itaw, fajana sidi maitare hei. Manam sidi naire." Mairaba, "Aikhoigi ichini bai tawna nungsinaba gale basalo. Malem prithibi sibo. Nachal nupi nabu sungayadri khwai luba ma." James, "Yareda,
nasana yanaba honazau nasa haire matik chare mairaba hoine adubudi aisu ngamna bahaiga dawri banine itaw asumna makoi ani party kana tawri Lily mathakta lairi kana pari exam thananaba James ngasidi nangi punsi wari do aisu tarake lirodana aigi su lire itawda mairaba mamito yu ngaujarabasu piklingai gi punsi tangkak ama ningsinglai